Йӗпреҫ районӗнчи Липовкӑри шкулта пограничниксен ҫамрӑк тусӗсен слечӗ иртрӗ. Тӑваттӑмӗш хут йӗркелекенскере Тӑван ҫӗршыва юратакан хастар ачасем пухӑнчӗҫ. Слет икӗ куна пычӗ. Унта йӗпреҫсемсӗр пуҫне Шупашкарпа Канаш хулисенчи, Вӑрнар районӗнчи вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Малтанах Ҫӗнтерӳ ялавӗ умӗнче часовой акци иртрӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 71 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫамрӑк патриотсене ҫар комиссариатӗнче тата район администрацийӗнче ӗҫлекенсем, обществӑлла организацисен хастарӗсем, Афганистанри тата Ҫурҫӗр Кавказри вӑрҫӑсен ветеранӗсем саламларӗҫ. Ҫак ӗнтӗ вӑл шкул ачисеншӗн усӑллӑ тесе шутлатпӑр. Тата ҫак хамӑр слета ирттернӗ ячӗпе эпир тата мала ытларах шкул ачисене пограничсен ҫамрӑк юлташӗсене отрядсем туса йӗркелес ячӗпе ӗнтӗ ирттеретпӗр. Слетра ачасем йышпа юрласа утма мӗнле пӗлнине кӑтартрӗҫ, ҫавӑн пекех тӗрлӗ енпе тупӑшрӗҫ. Вӑл шутра автомат салатса пуҫтарчӗҫ, спорт ӑмӑртӑвӗсенче вӑй виҫрӗҫ. Чи пултаруллисене Хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ.